Mi yon nem na Kona Sesay. Welcome again to another edition of Talk to the Camera. Tide di kamɛra kam waka wit yu ɔl di we insay tɔŋ fɔ tɔk to pipul concerning di infɔmeshɔn we di President of Sierra Leone and also the Minister of Information and the Minister of Health dɔn gi fɔ ɛnkɔrej wi so dat wi go de yuz mask na public places and also avoid crowded areas. Wi de go fɔ tɔk to pipul we de yuz mask ɛn ɔlso di wan dɛn we de sɛl am concerning dɛn yon takes on aw fɔ yuz di mask ɛn wetin dɛn fil ɛn aw dɛn de fil we dɛn de yuz di mask. Naw wi de go fɔ tɔk to dɛn pipul dɛn ya. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem? Mi yon nem na Almami Sankoh. Almami, wi de in a current crisis called coronavirus, we de ambɔg wi kɔntri siriɔs wan. But then the president and the Minister of Information dɔn gi awt an encouragement fɔ ɔl Sierra Leoneans fɔ wɛr mask na public places. Wetin yu gɛt fɔ se concerning dat? Wɛl, a biliv se na a very important thing di Minister of Information and also on Health de tɛl wi as Sierra Leoneans. Dis na fɔ lɛ i safeguard wi as Sierra Leoneans, yu ɔndastand? Nɔto ɛnitin ɛls we pipul dɛn bin de tek am se mask, we yu wɛr am, i de spre am, i de afɛkt yu. As you can see, we a put am on, a very comfortable, yu ɔndastand? I de privɛnt mi frɔm, ivin we a de tɔk to yu so, yu can't tell, maybe I get the virus or I get the virus, yu ɔndastand? You can't tell. So, layk, i very important fɔ lɛ ɛvri Sierra Leoneans de yuz di mask, oke? Ɔrayt, bɔt dɛn nɔto ɛvribɔdi no aw fɔ yuz dis mask. Aw yu kin yuz yu? Pardon? Nɔto ɛvribɔdi no aw fɔ yuz am, and probably through you touching am and all that, you can still transfer the sick from your hand to the mask. So aw yu kin yuz yu? Wɛl, probably mi yon, yu ɔndastand, as soon as a gɛt am awt, I don't know if I can show you how I can put am on, yu ɔndastand? We a dɔn ɔf fɔ de, a gɛt tu ɔ tri. If I can show you another one we a gɛt wit mi ya, we a gɛt ɔlso, yu ɔndastand? As soon as dis gɛt dɛti, a jɔs de fiks am ɔp, yu ɔndastand? Bifo a de fiks am ɔp, a de go was mi an properly with soap and mek shɔ yuz hand sanitizers. Yu ɔndastand, ɛ? So a biliv se on dat, i go ɛp mi fɔ safeguard mi ɛn ɔlso ɛp fɔ sev mi relatives dɛn. Oke? Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to viewers dɛn? Pardon? Di mɛsej we yu de sɛn to viewers dɛn? Wɛl, to viewers, a want ɛvribɔdi tek di precautions of coronavirus. Lɛ wi nɔ tek am se dis sik na a dil sik, yu ɔndastand? Dis sik, i dɔn de afɛkt wi brɔda dɛn frɔm di diasporas. Pipul dɛn de day, yu ɔndastand? So lɛ wi tek am very serious, oke? So ɛvri Sierra Leonean, pliz, lɛ wi kɔntinyu fɔ de yuz wi mask, lɛ wi kɔntinyu fɔ de was wi an dɛn, lɛ wi kɔntinyu fɔ de yuz hand sanitizers. A biliv se by so doing, i go ɛp di spread of the coronavirus. All right, thank you very much. You're welcome, thank you. Yu go pliz tɛl mi yu nem? Yu go pliz tɛl mi yu nem? My name is Mohammed Kamara. Mohammed, a si yu de sɛl mask ya. Ɔmɔs yu de sɛl dɛn? 2,000. Di prɛsidɛnt dɔn gi an advays se wi fɔ tray fɔ de wɛr mask we wi de na public places. As pɔsin we de sɛl am, wetin yu tink bɔt dat? Wɛl, dis rili, a wan lɛ mi kɔmpin Sierra Leoneans dɛn lɛ dɛn yuz dis tin bikɔs dis na tin we mi fɔ se i de protɛkt wi na dis kɔntri ya so. Bikɔs rayt naw, wi gɛt wan dangerous sik na di wɔl we wi de kɔl coronavirus. Na sik de na sik we de kil. I dɔn kil frɔm ɔl di various kɔntri dɛn we wi de admaya rayt naw, wɛda na dɛn Amɛrika, dɛn Chayna dɛn. We mi fɔ se dɛn gɛt well and qualified trained doctors dɛn, dɛn nɔ ebul mɛn da sik de. What about wi naw na Sierra Leone ya? So a de tɛl ɔl mi fellow Sierra Leoneans dɛn fɔ bay dis tin, lɛ dɛn yuz am. Sɔm man go tek am se na pisis, yɛs, bɔt nɔto pisis. Na sɔntin we go gayd ɛn protɛkt yu. So na di onli tin a no mi gɛt fɔ se. Ɔrayt, bɔt sɔmbɔdi go bi very scared bikɔs sɔm man go tek am bak se di sɛl una de gɛt dɛn pisis dɛn ya, probably na wan dɛn we una dɔn sew frɔm klos dɛn we una dɔn kɔt, una dɔn sew, ɛn heap am na grɔn, una go tek am bak ɛn sew am. Aw yu kin du fɔ gɛt yu? Wɛl, lɛ tin dat, lɛ sɔmbɔdi nɔ tink so, bikɔs dis na tin we wi de go bay insay shɔp. Yu si, na di elastic ɔltin wi de bay, di lapwa ɔltin wi de bay. Afta dat, wi go bak go pe telɔman. Nɔto tin we dɛn dɔn sew, wi go kɔt kɔt am, nɔ. Aw wi go go du na de? Dɛn se lɛ wi ɛp wisɛf. Aw wi go go du so na de? Aw wi go ebul ɛp wisɛf? Dɛn se gayd ɛn protɛkt. Wi nɔ go go du so. Bikɔs sɔm man de se na di pisis we dɛn go tek na bɔmɛ, bɔt nɔto bɔmɛ pisis dɛn. Na di wan dɛn we dɛn go bay insay shɔp. We dɛn bay, we se wɛr am so, di smɛl we dɛn gɛt na frɔm nyu wan, na nyu wan. Na di onli tin a no mi gɛt fɔ se. Ɔrayt, so wetin na yu mɛsej to viewers dɛn out there? Mohammed Kamara. Wetin na di mɛsej we yu de sɛn to pipul dɛn? Wɛl, di mɛsej we a de sɛn to pipul dɛn, na fɔ lɛ pipul dɛn yuz dis tin ya so lɛ dɛn bay. Lɛ dɛn nɔ tek am. Lɛ dɛn nɔ tek dis tin ya bikɔs dɛn de si am so lɛk pisis. Lɛ dɛn nɔ tek am. Lɛ mek pipul dɛn yuz am. Thank you very much. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem? Yɛ, mi na top up a de sɛl na strit. So, wetin na yu nem? Mi nem Abdurrahman Kamara. Oke, Abdurrahman, as a shop official, yu de dil wit mɔni ɛn pipul ɔlwez. Aw yu kin du fɔ protɛkt yusɛf away from coronavirus? Yɛ, bikɔs di chiaman na di roundabout usay wi de du biznɛs na PZ ya, ɛn i provayd wata fɔ wi na in rɔba, so i pin am. Afta 2-3 minit, a bin was mi an. Yɛs. Ɔldo a nɔ gɛt di klɔb yet fɔ wi de kɔva mi nos ɛn mi mɔt, bɔt ɔlwez a bin was mi an wit sop. Bɔt dɛn, di prɛsidɛnt dɔn advays wi fɔ mek wi de yuz di mask. Wetin yu fil bɔt dat? Yɛ, a sɔpɔt da aydia di prɛsidɛnt we i gi. Fɔ se ivin di minista, a bin si tɛks na mi mɛsej se wi fɔ stand 6 fit away frɔm yu kɔmpin, ɛn a sɔpɔt am. Whatever di prɛsidɛnt se, mi sɔpɔt. So wetin na yu mɛsej to viewers dɛn? Yu mɛsej to viewers dɛn? A nɔ yɛri. Wetin na yu mɛsej to viewers dɛn? Wetin na mi mɛsej? Yɛ, mek dɛn kɔntinyu fɔ go de advays pipul dɛn, ɛn wetin dɛn de tɛl dɛn, a want mek dɛn fala ɔp. Bikɔs na wi gɛt fɔ fɛt dis disease, lɛ i nɔ kam na wi kɔntri. Bikɔs dis nɔto fayn disease. Ɛn ivin di wan dɛn we dɔn gɛt di disasta tru frɔm di ɔda kɔntri dɛn, we dɛn de fil pen. So if di big wan dɛn na di kɔntri, dɛn put ɛnitin so fa, wi nid fɔ sɔpɔt wetin dɛn se. Thank you very much. Yeah, welcome. Hello to you and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Mi nem Abdul Muiz Mansayo. Ɔrayt. So wetin yu de du na tɔŋ tide? Wɛl, a kam fɔ kam sɛl lɛ face mask. Ɔrayt. Wi si yu de sɛl mask, yɛs, bɔt na ɔmɔs yu de sɛl am? Na 2,000. Dis mask we yu de sɛl, usay yu kin pul am? Wɛl, na os, na mi papa de mek am, bɔt rili, na dɛn matirial we de sɛl 40,000, na in i de yuz fɔ mek am. Yu we de sɛl am, yu kin was yu an frequently, ɛn aw yu kin du so dat yu go protɛkt yusɛf away from coronavirus? Wɛl, as ɛnitɛm we a si rɔba ɔ bɔkit we dɛn de was an, frequently a kin was mi an. Bɔt dɛn, wetin na yu mɛsej to pipul dɛn kɔnsanin di wan we dɛn fɔ wɛr mask? Wɛl, dis mask ya, i vɛri sef bikɔs rili di mask, ɔldo i kin chok rili, i jam jam bɔdi ɛni kayn we, i gɛt fɔ mit ɔp am. Bɔt dis, di we ɔf tɔkin, sɔm man we de tɔk, i de spit, sɔm man we de tɔk pas wata kɔmɔt na in mɔt. So dis mask de rili ɛp yu a lot. Thank you very much. Oke, thank you, ma. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem? Mi nem Ibrahim Seri. Ɔrayt, Ibrahim, wetin yu de du na tɔŋ tide? Wɛl, a kam du biznɛs. Ɔrayt, yu na biznɛsman. Aw yu kin du fɔ protɛkt yusɛf fɔ mek yu nɔ gɛt coronavirus? Wɛl, aw a kin du fɔ protɛkt misɛf, a de was mi an wit sop ɛn wata. Dɛn a de yuz mask ɛvride we a de kam tɔŋ. Aw frequent yu de chenj di mask we yu de yuz? Aw frequent yu de chenj di mask we yu de yuz? Wɛl, fɔ de, bikɔs dɛn de, dɛn kam gi wi dɛn fri na PZ ya. So a gɛt tri we a de yuz. Afta 3 awas, a chenj wan, a put di ɔda wan bak. As a tɔk to yu, a gɛt di ɔda wan insay di bag. Ɔrayt. Bɔt dɛn yu gɛt fɔ de tɔch am wit yu an, ɛn yu de kɔlɛkt mɔni frɔm pipul wit yu an. So aw yu de protɛkt yu an dɛn? Wɛl, afta a dɔn kɔlɛkt mɔni, a de go gɛt tank dɛn we dɛn provayd fɔ wi na PZ ya. Afta a dɔn ple wit di mɔni, a de go was mi an wit sop ɛn wata. Di prɛsidɛnt dɔn advays wi fɔ mek wi de yuz mask, ɔlso wit di Minister of Information and Communication. So wetin yu gɛt fɔ tɛl pipul dɛn bɔt dat de? Wɛl, lɛk aw di ɛlt pipul dɛn de advays wi nɔmɔ fɔ lɛ wi yuz dɛn tin dɛn de. So wi fɔ fala di rul wetin dɛn de tɛl wi, fɔ lɛ wi protɛkt frɔm da sik de, lɛ i nɔ afɛktɛd. Thank you very much. Yeah, thank you too. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem? Na mi nem Aisatu Kamara. Aisatu, wetin yu de du na tɔŋ? A kam fɔ kam sɛl. Bɔt we a kam fɔ kam sɛl, sɛl nɔ de. We yu si nɔmɔ, una de ɔndastand. Biznɛs nɔ de, wi jɔs de sidɔm nɔmɔ ol de. Dis sik, i dɔn blɔk ɔltin fɔ wi. Wi nɔ gɛt biznɛs. Rayt naw, wetin fɔ it, aw wi de mɛmba, wi gɛt wi pikin dɛn, wi gɛt wi famili dɛn. Tin rɔf fɔ wi. So wi bak, wetin wi de pre, lɛ dis sik ya so tray dɔn, lɛ biznɛs kam fɔ wi, lɛ wi bak gɛt, lɛ wi sɔvayv. Bikɔs wi nɔ abop to gɔvmɛnt tu, na wi biznɛs dɛn wi abop pan. Na we wi sɛl, wi gɛt wetin wi de it. So if dis sik ya dɔn, biznɛs de, wi go ebul gɛt wi sɔvayval. Afta Gɔd na wi sɔvayval na de wi abop to. So mi na mi yon tɔk dan de. Dia Papa Gɔd, lɛ dis sik ya tray dɔn, lɛ wi gɛt wi pis, lɛ wi go wi nɔmal aktiviti dɛn we wi de du. Bɔt Aisatu, aw yu kin protɛkt yusɛf so yu nɔ go gɛt dis sik? Mi, we a sidɔm so, if yu si dis a grap, a de go was mi an, ɛn a ɔlwez de wit mi lɔng sliv fɔ protɛkt misɛf. Ɛn usay a no se dɛn se no gathering, a nɔ de go de, a gɛda misɛf wit pɔsin. Bɔt yu kin yuz mask, face mask? Yɛs, a kin yuz am, bɔt we san de wam, a de fil inconvenient, so a de pul am. Bikɔs a ebul gɛt nɔmal brit. Na in mek a kin pul am. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to pipul dɛn? Di mɛsej we a de sɛn to pipul dɛn, lɛ wi pre Gɔd lɛ dis sik ya dɔn. Lɛ wi nɔ abop to gɔvmɛnt, una biznɛs ɔ abop to una biznɛs uman dɛn. We dis sik ya dɔn, dis shɔp go du nɔmal biznɛs dɛn as aw wi bin de du dɛn. So na dat mi de tɛl mi kɔmpin treda dɛn, lɛ wi pre lɛ dis sik ya dɔn, lɛ wi ebul gɛt wetin wi bin de gɛt. Wi nɔ abop to gɔvmɛnt, una to wi biznɛs dɛn wi abop pan. If dis sik ya dɔn, wi go du nɔmal biznɛs, wi ebul tek kia ɔf wi pikin dɛn, wi de gɛt wetin wi de kip fɔ rizav fɔ ɛnitin kin apin fɔ famili, wi ebul sɔlv wi famili prɔblɛm dɛn. So na da tɔk de nɔmɔ mi gɛt fɔ tɔk to mi kɔmpin treda dɛn. Thank you very much. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem. A mi nem Mariama Masaren. Mariama, aw yu de du fɔ protɛkt yusɛf so yu nɔ go gɛt coronavirus? Wi de was wi an wit sop ɛn wata. We wi dɔn was an wit sop ɛn wata, wi de bay dɛn mask ya fɔ wi mɔt. Bɔt mek wi protɛkt fɔ wi mɔt, fɔ mek wi nɔ gɛt di vayrɔs. Na wi de kam bak, wi nɔ de gɛt sɛl. Na so wi de kam ol de, na so wi de go bak, wan sɛl nɔ de. Bɔt fɔ dis we wi de bi mɔna. Na in mek, bɔt di protɛkshɔn wi de du am bɛ, wi de was wi an wit sop. We wi nɔ gɛt da sanitizer, wi de was an wit sop. Ɛnitɛm a mit usay fɔ was an, a de was mi an. Bikɔs na protɛkt, dɛn se protect is better than cure. So na in mek a de was mi an wit sop. Da mask ya, na wi de sɛl dɛn bak. We wi de bak, a de put am na mi mɔt. If a si pɔblik dɛn, a put am na mi mɔt fɔ protɛkt. Bɔt sɛl nɔ de, natin nɔ de. Aw wi de go, na so wi de kam. Wi nɔ gɛt natin. Wi de beg Papa Gɔvmɛnt, mek dis sik ya, wi ɔl de pre fɔ mek dis sik ya dɔn. Wi ɔl de kam to an, mek dis sik ya dɔn. Bikɔs if dis sik ya dɔn, wi de pɔnish we wi nɔ gɛt. Wi di po wan dɛn, wi nɔ gɛt, wi de pɔnish. Na in mek wi de beg fɔ mek dis sik ya dɔn, mek wi pre to Gɔd, mek dis sik ya dɔn na di wan ol wɔl. Bɔt rayt naw wi de pɔnish. Thank you very much. Thank you very much. Hello to you and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du na tɔŋ tide. Wɛl, a mi nem Fuad Bangura. A de Grant Lane. Ɔlrayt. Fuad, wetin yu de du na tɔŋ tide? Wetin yu de du na tɔŋ tide? Wɛl, a kam du biznɛs. Ɔlrayt. As biznɛsman, aw yu kin du fɔ protɛkt yusɛf so yu nɔ go gɛt coronavirus? Wɛl, wi ɔl de tray fɔ abide to di lɔ. Nɛva maynd di kɔntri tranga rayt naw. Pipul dɛn, yu no, dɛn de grɔmbul. Ɛn wi de yɛri bɔt dis 3 dez, a min, dis 14 dez lɔkdɔŋ. Ɛn i nɔ go dɔŋ wɛl wit wi, di we we di kɔntri de. Rayt naw, di we we pipul dɛn de na di kɔntri, di kɔntri nɔ izi, yu no. So na in de ɛngat wi rayt naw. Bɔt wi biliv se gɔvmɛnt nɔ go du am bikɔs dɛn na mɛsiful pipul dɛn. Ɔlrayt, bɔt yu no ɔf dis sik kɔl coronavirus? Yɛ, wi no bɔt dat de. Oke, aw yu kin du fɔ protɛkt yusɛf so yu nɔ go gɛt am? Wi kin ɔlwez yuz mask na di makit eria ɛn wi de avɔyd pɔblik gadrin. Ɛn nɛva maynd we tin dɛn nɔ de rayt naw, di kɔntri slo. Wi de tray fɔ protɛkt wisɛf. Ɔlrayt, bɔt aw frikwɛnt yu kin yuz di mask? Di mask, wɛl, we di san wam, ɛvride wi kin du am na mɔnin. We san kɔmɔt, wi de tray fɔ, yu no, sɔntɛm dɛn de we pipul dɛn bɔku na tɔŋ, wi de tray fɔ avɔyd. We baya dɛn de kam, wi de tɛl dɛn aw dɛn de waka, aw dɛn de tinap fɔ mek dɛn bay to wi. Oke, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to viewers dɛn? Wɛl, di mɛsej we wi gɛt fɔ di lida dɛn, wi de tray fɔ tɛl dɛn, lɛ dɛn tray fɔ, yu no, fɔ mek dɛn mɛmba wi, wi di leman dɛn na strit. Ɛn rayt naw, sɛl mɔna. Di pipul dɛn rayt naw, dɛn de sɔfa na di strit. Sɛl nɔ de. No, pipul dɛn nɔ de gɛt, yu no, lɛk aw dɛn bin de gɛt trade. Naw pɔsin de kam wit in makit ol de. Na so i de go bak. Sɔm man trade bin de sɛl, i de gɛt in yon smɔl smɔl. Bɔt rayt naw, aw man dɛn de go, na so dɛn de ritɔn. Ɛn sɔm man we de kam, bɔku pipul dɛn rayt naw, dɛn dɔn pak dɛn makit, dɛn dɔn go na os bikɔs sɛl nɔ de. Yu si, na di prɔblɛm dis. Ɔlrayt, thank you very much. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem. Ali Ansari. Ɔlrayt, Ali, a si yu de sɛl bag na tɔŋ. Aw yu kin du so dat yu go protɛkt yusɛf mek yu nɔ gɛt dis sik kɔl coronavirus? Dis sik, nɔ, a nɔ go ebul protɛkt am, bɔt onli Gɔd na in ebul protɛkt mi. Bikɔs a de na tɔŋ, a nɔ no di pɔsin we gɛt di sik, so a de waka, a nɔ wɛr lɔng sliv. A nɔ no di wan we a de tɔch if i gɛt korona ɔ i nɔ gɛt am. So na in mek a se onli Gɔd na in ebul protɛkt. Oke, bɔt dɛn di prɛsidɛnt dɔn mek wi no fɔ se wi fɔ de yuz mask ɛn de was wi an. ɛn ɔlso di Minister of Health ɛn Minister of Information dɔn tɔk to wi se lɛ wi de yuz glɔv, de was wi an ɛn avɔyd crowded places. Wetin yu gɛt fɔ se abawt dat? Wɛl, we dɛn dɔn se so, wi de agri. Bɔt di mawt mask in yon, mek dɛn sɔplay mi bikɔs a nɔ go ebul bay am na strit. So if dɛn sɔplay mi, a go ebul yuz am. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di prɛsidɛnt, di ministas, ɛn ɔlso to viewers dɛn out there? A go gi tɛnks to dɛn fɔ mek dɛn go de gi wi di opportunity fɔ go de was wi an ɛn gi da mawt mask fɔ lɛ wi go de yuz, fɔ lɛ wi go protɛkt frɔm korona. Ɔrayt, tɛnk yu. Unasɛf dɔn lisin frɔm bot di wan dɛn we de yuz di mask ɛn di wan dɛn we de sɛl am, ɔmɔs dɛn de sɛl di mask, ɛn di wan dɛn we dɛn de yuz am, aw dɛn de yuz am in a way that dɛn nɔ go infɛkt di mask of coronavirus. Ɛn ɔlso di advays we dɛn gi to pipul dɛn out there fɔ de yuz mask so dat dɛn go protɛkt dɛnsɛf away frɔm dis sik called coronavirus. Once again, mi we bring di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sise. Till we meet again to another edition of Talk to the Camera, a se tata.